Mantap bosku, Bukit Jaya. Pantau sampai masuk guys. Pantau. Lagi hunting ketemu bis Bukit Jaya Braja BTM di tempat wisata Ciung Wanara Ciamis. Ini lagi istirahat ya. Pasawahan Cinta Damai. Ini salah satu bus artis juga ya, dari Bandung. Bukit Jaya Mandiri. Nah, ini dari depannya. Pasawahan Cinta Damai. Ini kebetulan lagi istirahat di rest area Ciung Wanara Ciamis. Ini nampak lagi pada istirahat. Bu punten. Bukit Jaya. Ini cuma ada satu karena ini bukan hari libur ya. Nah, ini dia. Cantik sekali bisnya. Ya, demikian untuk sementara ya review bis Bukit Jaya yang lagi ngeres di rest area Ciung Wanara, Kabupaten Ciamis. Gacor.